Imaatigut assartuussisartoq Royal Arctic Line nunatsinni pinngitsoorsinnaanngilarput. Nunarput isorartoqisoq assartuilluni qanoq pilersorneqartarnersoq nassuiaateqartitsissalluta suliffeqarfimmiit pulaartoqassaagut. Nunatsinni taekwondortartut Italiami Europami pissartanngorniunnermi peqataaqqammersut kingusinnerusukkut aamma aallakaatitsivimmeeqatigiumaarpagut. Maajip aallaqqaataani sulisartut ulluanni susoqassanersoq paasiniarlugu pulaartoqassaagut. Naggataatigullu suleqaterput aqagu arfininngornermi suliaqartoq Islandimiittoq toqqaannartumik attaveqarfigiumaarparput. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nioqqutissanik qerisunillu imaatigut assartuineq nunatsinni pingaaruteqarluinnarpoq, assartuinermillu ingerlatsisut tassaapput Royal Arctic Line. Suleriaaseq pillugu nassuiaateqartussat pulaartugut tassaapput siullermik pisortaanerup tullia Aviaja Lyberth Lennert aamma sineriammi umiarsualiveqarfinnut umiarsuarnullu pilersaarusiornermi immikkoortortaqarfimmi akisussaasoq Aningaaq Broberg. Kiisalu SIK-mi Nuummi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni NSIP-mi siulittaasoq Josef Terkelsen Ujorsik. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik, Aningaaq, illit maanna nunatta upernalernerani assartuinissamut pilersaarutisi qanoq ingerlappat? Aallartisarput. Ingammik avannaani suli sikuunera marseqqissaarlugu malinnaaffigalugu aallartisarput massakkut. Ja. Taava illoqarfiit akornanni assartuinissamut pilersaarutisi taakku eqqaassagaanni taakku qanoq ingerlappat? Ajunngitsumik ingerlapput, pilersaarutigut malillugit ingerlaarput umiarsuaatigut. Ja. Illoqarfiit eqqaalaareeratsigit nunaqarfinnut aamma taanna assartueriaaseq allaaneruvoq, taanna qanoq eqqaasassartaqarpa? Taanna massakkorpiaq unamminartorsiorfigaarput, sakkortulaartorujussuarmik Kujataani sikorsuit pisuullutik. Kinguaattooqqarujussuarpugut taqqavani. Ja. Aviaja, uani assartuinermi nunatta avataaneersoq eqqaalaassagaanni kikkut suleqatigineqartarpat? Tassa assigiinngitsorpassuarnik suleqateqarpugut, kisianni qanimut suleqatiginerpaasagut islandermiut Eimskip, taassuma saniatigut aamma DHL, taavalu qallunaat nunaanni assartugassanik piareersaasartut soorlu qerisunik imaluunniit assigiinngitsunik piareersaasartut qallunaat nunaanniit aamma suleqatigivagut. Ja. Taavami uani assartuussinermi nunat sorliit tikinneqartarpat tassami, ila nunarsuaq silarsuaq eqqarsaatigalugu? Tassa Royal Arctic Line umiarsuaataa Tucumã Arctica, Kalaallit Nunaannut soorunalimi tikittarpoq. Islandi aqqusaartarpaa, Savalimmiut, kiisalu qallunaat nunaat taavalu Sverige, taakkua aqqusaartarpai. Ja. Ja. Aningaaq eqqaatsiaq una Kujataani sikorsuit pissutigalugu una kinguaattoorneq. Tamakku tassa sikorsuit takkuttarnerat ukiumi ukiumi allanngoraannavittarpoq. Taanna qanoq eqqumaffigisarsippisiuk? Suleqatigivugut DMI-kkut qanittuaqqamik. Taakkua pilersortuartarpaatigut sikuassianik, satellitsimik assilisanik, ilimasaarutit, qanoq siku ingerlariaaseqarnissaanik taakkua pilersortuartarpaatigut. Nammineerluta taama marsigarisarpagut sila, ima sarfat, ulittarnerit, tinittarnerit marseqqissaarlugit pilersaarusiortarpugut. Ja. Tassa Nuummi una umiarsualivittaarsuaq tassa ukiualunni maani atuutereerpoq taanna, periarfissallu aamma tassami siammarnikoorujussuullutik. Aviaja, illit una umiarsualivittaaq maanna ukiualunni atoreersoq qanoq iluaqutaatigereerpa? Tassa massakkut una umiarsualivittaarput immikkuullarissutigivaat nammineerluni kraneqarami. Taamaalillutalu umiarsuaq Tucumã Arctica assersuutigalugu kraneqarani maanga Nuummut tikissinnaalluni. Maluginiarsimagussiuk umiarsuaatit sinneri tamarmik namminneerlutik kraneqarput. Tassa imaappoq illoqarfinni nunaqarfinnilu tikittakkaminni kraneqanngitsunut taanna piumasaqaataagami. Kisianni una kraneqarnerput maani immikkut Nuummi isumaqarpoq umiarsuit suulluunniit tamaani Nuummi sullissinnaanngornikuuagut, Tucumã Arcticaappat imaluunniit Eimskipip umiarsuaatai aamma maanga tikittartut taakkua. Tassa maanna umiarsuaatissi ila takusaqarfigilaassavarput uterfigeqqissavassi. Tassa ilanngutassiami maanna akunniliuteqalaassagatta. Royal Arctic Linep umiarsuaataasa ilaat Mary Arctica avannaaneereerluni Nuummut ullaaq tikippoq. Tassani umiarsuarmi naalagaq Tungutaq Larsenip paasisassarsiorfigaa. Nuummi Royal Arctic Linep talittarfiani sulisut Mary Arctica ullaaq manna tikilermat alaatsinaappaat. Qasigiannguaninngaanniit Diskobugtip kujataatungaatigut ukiup sikuata suli aanngitsup aqqutigaarput immaqa 20-30 centimeterimik issutigaa sikua. Aakkiartornera sukkasuupilussuuvoq seqineq massakkut sakkortunermut. Kisianni suli sikuulaarpoq. Kisianni sukkasoorujussuarmik aakkiartortoq takusinnaavarput. Mary Arctica Nuummit Ilulissanut uterlugulu sinersoreerluni ullaaq manna Nuummut tikilersoq. Qasigiannguit eqqaanit kujammut ukiup sikua aqqutigereerlugu sinnerani akornuteqarani ingerlareerluni Nuummut tikippoq. Umiarsuarput nuannersorujussuuvoq aamma umiartuutikkuminartorujussuuvoq. Nuanneqaaq aamma inutta tamarmik nuannareqaat. Tassa umiarsuaq 2004-minngaanneersuuvoq, 18-inik ukioqalernikuuvoq, 2005-iminngaanneersuuvoq, 18-inik ukioqalernikuuvoq taama isaasalerlugu. Nutaaliarujussuarnik maani aquttarfimmi atortoqanngilagut kisianni taamanikkut nutaaliaapput suu. Massakkut ila ineriartorneq tamakkua teknikki imaluunniit elektronikki tungaatigut sukkasoorujussuugami. Umiarsuaq 113 meteriusoq katillugit 572-inik containerinik assartuisinnaasoq 17-inik inuttaqarpoq. Tassa pilersaarutit malillugit angalavut suu. Aamma sivittajaanngorpoq, kinguaattoorpallaarata ingerlaannarluta. Uagut qujanartumik. Umiarsuit marluk imaluunniit ingerlatseriaaseq marloqiusaagamik ila Nuumminngaanniit uagut avannamut illoqarfiit tamakkertarpagut, Ilulissat tikillugu. Taava Kujataanut angalasoqartarpoq massakkorpiaq Nanoq Arctica. Taanna kinguaattooqqalaarpoq Kujataani sikorsuaqarnera pissutaallugu. Kingullermi assartukkagut imatut annertoorsuunngillat, avannaa qanoruna Uummannakkut Upernavikkut suli ammannginnamik. Taava lasterisarta oqimaassusai 2000 tonsi sinneqalaaginnarpoq. Ja. Tassa ilanngutassiami takuarput assartuut Mary Arctica tassa sinerissaminngaanniit angalaqqammerluni maanga Nuummut tikittoq. Aninnguaq, umiarsuaatisi assartuutaasut illoqarfiit akornanni atorneqartussat qanoruna ittuusussaasut? Soorlu Mary Arctica takuippoq, containerinik assartuutaapput. Illoqarfiit tikittakkagut containerersorfiupput immaqa taama oqaatigineqarsinnaavoq. Taava allat nassiussat assersuutigalugu immaqa entreprenørmaskinerujussuit taakkua containerinut ikisinnaanngitsut, immikkut ittumik lasterlugit angallattarpagut. Kisianni illoqarfinnut tamanut containerersortuupput umiarsuaatigut. Nunaqarfinnukartartummi umiarsuit qanoq ittuusussanukua? Taakkua allaanerulaarput, immikkuullarilaarput, containerersorsinnaapput ilai anginerulaartut, containerersuutigalutik qerititsiveqarput immikkut, palitsikkaarlugit usilersorneqarsinnaasut. Mikinerillu aamma containereqqanik nassarsinnaasunik peqarpugut. Ja. Aammalu qerititsiveqarlutik taakkua nillataartitsivik imaluunniit lastrummi nalinginnaasoq taakku periarfissaapput. Ja. Aviaja, Ukiuutillu aamma tikinneqarsinnaanngitsut illoqarfiit nunaqarfiillu arlaqartorujussuupput. Taakkua qanoq aaqqiissuteqarfigineqartarpat? Tassa uagut tungitsinninngaanniit siumoortumik nalunaarutigereertarparput qaqugu naatsorsuutiginerlugu naggammik tikissinnaanerlugit. Tassanilu KNI qanimut suleqatigisarparput. Tassa KNI-p isumagisarpaa ukiumut peqqumaatissat ukiumut sikusartuniittut taakkununnga apuussissallutik. Taamaattumik pissangajuaannarpugut ukiuleraangat qaqugukkut illoqarfiit suut tikissinnaajunnaassanerlutigit. Ja. Ja. Ilaannilu aamma soorlu sikuunera pisarnermi aamma sivisunerujussuusinnaasartut. Tamakkua qanoq eqqumaffiginiarneqartut? Tassa Aningup afdelingiani taanna malinnaavigeqqissaarneqartarput. Soorunalimi umiarsualiviit aamma qanimut suleqatigalugit. Silasiorneq, sikusiorneq taanna ukioriartuleraangat tassa tamatta malinnaavigisarparput pissangalluta tassa soorunalimi neriulluta umiarsuaq kingulleq pilersaarutit malillugu tikissinnaassasut. Ja. Aningu, taanna sikuunera sivitsorpallaartillugu qanoq iliortoqartarpa? Ulappusertarpugut. Allanngortiterinerit taava pilertarput. Aviaja oqarneratut marsertupilussuuarput, siku qanoruna pissusilersortoq qanoq sila, suleqaterpassuaqarpugut KNI nunaqarfinni uagullu nammineq umiarsualiviup, DMI-kkut suleqatigalugit marserujuinnaavittarparput, taava piareersimaffigiuaannarparput allanngueriataarsinnaaneq pilersaarutinik. Taava allannguutinik pitsaanerpaanik ajunnginnerpaanillu ujartuineq aallartittarpoq. Taava sumiiffippassuarni tassa sikuunniinnarsimatillugu, innuttaasutik umiarsuaqarsimatillugu, tassa nuannattorsuusartut nalunngilarput. Taamani iluatsittoqartillugu suna ilissi misigissuserisarpisiuk? Nuannaaqataanerujussuaq, ingammik umiarsuit siulliit tikikkaangata assersuutigalugu Qaanaamut Tasiilamut sivisoorujorujussuarmik umiarsuaqarnikuunatik umiarsuit siulleq pingaartittorujussuusarpai, qummoroortartarput, peqaraangat akisarpagut, umiarsuarminngaanniit. Ja. Nuannaaqataasarpugut assut. Ja. Ujoorsi, illit imaatigut assartuineq eqqartorneqartillugu illit suut eqqarsaatigisarpigit? Uagut sulisartoqatigut aamma suleqataapput aamma Royal Arctic Linemi umiarsualivinnik sulisut. Kiisalu aamma assigiinngitsuni suliffeqarfinni Royal Arctic Line ataaniittuni ilaasortaqasseqarpugut amerlasuunik sulisunik. Taava aamma sinerissami aamma angallassinermut, inuussutissanik angallassineq aamma uagutsinnut sulisartunut pingaartupiloorujussuuvoq. Illimmi inuttut ulluinnarni soorlu pisiniarfinni pisiniartillutit, ukua tassami ila tikiunneqartarpoq umiarsuit aqqutigalugu. Qanoq eqqarsaatigitigisarpiuk tamanna? Tassa ima oqaruma, imaluunniit eqqarsaatigisarnerlugit, umiarsuarmi ilaasimanerit ila pisigaangamik taakkua pissarisarpakkit, kisianni nalunngilara ila suminnga umiarsuit nunat allaninngaanniit takkuttut. Taava maanga tikittut aamma maanga Nuummi taava pissarisarpagut. Illoqarfinni allanukaratta immaqa ingerlateqqitat aamma pissarisarpagut. Taamaattumik pingaartupilorujussuuvoq aamma Royal Arctic Line sulinera nunatsinni. Aningu, ukiup qanoq ilinera ilissinnut suliassaqarfiunerpaasarpa? Aasakkut ulapinnerusarpugut. Kisianni aamma aasariartulernerani, illoqarfiit ammakaalernerani immaqa taamatut taallugu sikueriartornerani ulappuseriartortarpugut. Aamma ukioriartulernerani, Aviaja eqqaaneratut, ukiumut peqqumaatissat sikusartuni taakku ulapputigisarpugut. Immaqa ukiut tamaat ulapiffiuvoq, immaqa taamatut oqaannaraanni. Ja. Taava assartorneqartartut sorpassuarujussuupput, nerisassat, qerisut, pisattat, sorpassuarujussuit. Uku soorunami aamma immikkoortitigassaasarmata, tamanna qanoq piffissartornartigisarpa? Poortuiffinni aallaaviit annerpaat Aarhusiminngaanneerput, kisianni amerliartorput Islandiminngaanneersut, Sverigeminngaanneersut. Taakkua nassiunneqannginnerminni immikkoortitaarneqartarput. Taava Nuummi, Nuuk aallaavigalugu Pouli oqarneratut umiarsuaq ataaseq kujammut ataaseq avannamut, Taava Nuummi umiarsualivinni taakku immikkoortiterneqartarput containerit. Okay. Taava assersuutigalugu Aasiaat pilersugarivaa Upernavik nunaqarfiilu. Tassani containerit amerlanerit imaarneqartarput palitsikkaarlugillu umiarsuarnut ikioraqqinneqarlutik nunaqarfikkaarlugit immikkoortitaarlugit. Qerisut immikkut, nillataartut immikkut, usit ulorianartut immikkut immikkoortitaaqqissaarneqartarput. Ja. Aviaja, uani siunissami assartugassat eqqarsaatigalugu tassa annertusigaluttuinnassammata uani assartuinermut tunngasutigut qanoq pilersaaruteqartoqarpa? Tassa immaqa nalunnginneqartutut ukiuni kingullerni umiarsuit arlallit nutaat pigilernikuuagut. Unalu assersuutigalugu Eimskipimi suleqateqarnerput massakkullu Atlantikkut angalasartut Tukuma Arctica. Taassumalu qatanngutai qernertut Bruarfoss Dettifossilu. Taakkua siornatigut umiarsuarisatsinninngaanniit anginerujussuupput. Tassanilu uagut periarfissaqarpugut Kalaallit Nunaannukartut nassatassat amerlanerusut nassarsisinnaallutigit. Nalinginnaasumik ilaatigut umiarsuarnik allanik attartortariaqartarpugut nunatsinnut nassiussassat amerligaangata. Kisianni ukiut kingulliit taanna pisariaqarsimanngilaq, periarfissaqaratta umiarsuarnik ukunani anginerusuni inissamik annerusumik pisinnaalluta. Ja. Aning una aamma apeqqutigerusunnarpoq, umiarsuarmi aatsaat aamma Naalak oqaatigivaa umiarsuit mutinngoriartuaarnera aamma. Ilissi sulinissinni qanoq tamanna maluginikuuisiuk umiarsuit mutinngoriartuaarsimanerat? Immaqa maluginerpaavinikuuarput taarsersornerat Aviaja eqqaaneratut nutaanngilisoornikuugatta nutaanngitsorujussuanngorlutik umiarsuaaterpassuugut. Massakkut tamarmik taarsernikuupput. Malunnarnerpaavoq nutaajunerani aserfallattaalinermut ajornartorsiutigut annikillisut. Taavalu immaqa pilersaaruterput ajunnginnerusumik ingerlalernikuulluni. Tassani immaqa ilassutigilaarsinnaavara aamma inuttanut atugassaritit aamma pitsanngornikooqaat. Umiarsuaatigut ilai nutaanngitsorujussuit, taamani atugassarititaasut aallaavigalugit sananeqarnikuuvoq ullumi umiarsuaatigut tassa nutaat taakkua aamma inuttanut atugassarititaanik pitsaanerusunik pilersitsinnikuupput. Ja. Taava maanna ukua umiarsuaatigisassat eqqarsaatigissagaanni una siunissarlu. Qanoq pineqassappat massakkut umiarsuaatigisasi siunissarlu? Tassa massakkut una immaqa nunarsuarmioqatigiit iluani pigisarput, una piujuartitsineq assorujussuaq eqqartorneqarpoq. Aamma pinngitsoorani uagutsinnut sunniuteqartussaavoq. Taamaattumik umiarsuaatigut naak massakkut nutaajugaluartoq taarsernissaanut eqqarsaatersuutit aallartereernikuupput. Aamma uagutsinnut nunarsuarmioqatigiinninngaanniit piumasaqaatit annertusiartorput. Umiarsuup orsussaa taanna CO2-mik annertuumik aniatitsivoq. Tamakkununngalu piumasaqaatit sakkortusigaluttuinnarlutik aamma uagutsinnut. Taannalu eqqarsaatigalugu aamma umiarsuaatitta piffissap ingerlanerani taarsersoriartornissaat aamma piareersimaffiginiarsarivarput. Ja. Naggataata tungaatigut tikittakkassinnik suleqatigisartakkat sinerissatsinniittut qanoq illit apuussiffigerusuppiuk? Tassami massakkut Jorsi isersimaqatigivarput, sinerissami suleqatigut sulisartut umiarsualivinni aamma sulisut tamarmik pinngitsoorsinnaanngilagut, illit uangalu atisassagut, aqagu unnuk nerisassagut tamaasa tassa suleqatitta tassa taakkua ulluinnarni suliarivaat. Umiarsualivinni suleqatigiinneq aamma umiarsualivikkaartumik nuannersorujussuullunilu ulapinnartaqaaq, kisianni taanna ataatsimoorussamik nunarput pillugu tassani suleqatigiinneq annertooq pisarpoq. Oqaatigivat aamma aallartileratta tassa pinngitsoorsinnaanngilarput, ukua assartukkat nunatsinni apuunneqarnissaat kiisalu tunisassiat avammut aamma assartorneqarsinnaanissaat. Ja, Aviaja Lyberth Lennert aamma Aningoq Broberg, Royal Arctic Line pillugu qujanaq nassuiaateqarsinnaagassi. Allallu. Ja, tassa ataasinngorpat ulloq maajip aallaqqaataa tassaassaaq sulisartut nunani tamalaani ulluat. Tamannalu ukiut tamaasa malunnartinneqartarpoq illoqarfinnilu assigiinngitsuni assersuutigalugu Qaqortumi Nuummi Ilulissanillu aamma pisoqarfiusussaavoq. Nuummi sulinermik inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni NSIP-mi siulittaasoq Josef Terkelsen Ujoorsi, ilissi aqagu maajip aallaqqaataani sulisartut ulluat maani qanoq malunnartinneqassava? Naapeqqaarniarpugut piareersarluta ingerlaaqatigiinnissamut. Erfalasoqarfiup eqqaani, taava Nuuk Center eqqaaninngaanniit aallartissaagut. Tassani ima katersuutereerutta, taava allagartarsualersorluta ingerlaaqatigiinnitsinnik Katuaq aqqusaarlugu amisut taava allakkerivik katersortarfimmilu taava ima oqalugiarnerit aallartissapput nalunaaqutaq ataatsinut. Taanna ulloqartitsisarneq sooruna pingaaruteqartoq? Uagut sulisartoqarnermi nunarsuaq tamakkerlugu aamma isigineranut aamma una pingaartittorujussuarput inuussutissarsiuteqarneq, tassa sulisartuunerup ulluanik suaaruteqassalluta atukkagut ullumikkut suuppat. Aamma sunaappat assersuutigalugu ilaqutariilluta akissarsiagut naammappat inuussutigisinnaallugit. Ineqarnermut tunngasut qanoq isikkoqarpat ullumikkut. Assigiinngitsutigut taamatut ataatsimut inuuniarnitsinni sulisartutut atukkagut tamaasa aqqummersissallugu ulloq taanna aamma pingaartorujussuuvoq. Una sulisartut atugaat eqqarsaatigalugu ilissi peqatigiiffissinninngaanniit atugassarititaasut ataatsimut isigalugit qanoq eqqartortarpisiuk? Nuummi uagut peqatigiiffitsinni illoqarfipput Nuuk tassaavoq katersuuffiusoq assut. Nunat allaninngaanniit kiisalu aamma nunatsinninngaanniit illoqarfinni allaninngaanniit aamma nutserfiuvoq. Taamaalilluni illoqarfittut aamma innuttaasunik amerliartorfiuvoq. Sulisartoqatigut amerliartorput. Kiisalu aamma taanna aallaavigalugu ingammik inissanik, inissianik amigaateqarpugut Nuummi. Sulisartut inissianik aamma amerlanerusunik sanaartortoqarnissaa soqutigisorujussuarput. Ja. Inissiammi saniatigut allat atugassarititaasut eqqarsaatigalugit suut immikkut isiginiagassaasutut illit isumaqarfigaavit? Suliffeqarfinni pissutsit aamma tassani isigisorujussuusarpagut. Sinniisoqatigiilluta naapinnitsinni eqqartuusarpagut. Sulisitsigullu uagullu sulisartut sinniisuulluta suleqatigiinnerput pitsaanerussapput qanoq iliorsinnaavugut. Imaakkami ullaakkut suliartorutta imaluunniit ualikkut unnukkulluunniit. Taava 8 tiimit sulereerluta angerlarnissarput aamma nuannaarluta aamma pijussaavoq. Suliffik nuannersuuppat aamma ilaqutariinneq taava kiisalu aamma sulisartuuneq inuunerput aamma nuannersumik ingerlajussaavoq. Arlaatigut taanna ajortoqarsimappat imaassinnaavoq taava sulinngitsoornerit imaluunniit napparsimakuluunnerit taakkua aamma tikinneqartarput. Amerlanerpaamillu Nuummi takusarparput nuannaarluta aamma suliartortarpugut. Peqatigiiffissinni ilaasortaqarniarnersi maannakkut qanoq inissisimava? Tassa ukiut 70-it maani peqatigiiffipput atareerpoq, 53-imi aallartippoq. Taavalu ukioq manna tassa 70-it atareersimassuupput peqatigiiffittut. Ilaasortaqarniarnikkut aamma Nuuk alliartortillugu ilaasortagut amerliartorput. Ullumikkorpiaq 1000 sinnerlugit ilaasortaqatigiippugut Nuuk illoqarfiani. Aviaja Aninngulu, ilissi aamma sulisartunut qanimut suleqateqartarassi, una ullorsiortinneqartarnerat qanoq pingaaruteqartigiva? Atsimi ullorsiortinneqartarnerat sulisartut nersorinninneruvoq aamma suliffeqarfiup tungaaninngaanniit. Naak uagut immikkuullarissumik aaqqissuussineq ajoraluarluta ilami ulapputtarmata, ullut aamma taanna nunatta pilersornissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni sulisartut suleqatigut aallakaasorujussuarmik toqqissisimanartumik aamma pikkorissorsuulluta taanna ulapputtarnerat tamatta qujassutissaqarfigisorujussuuarput suliffeqarfittuinnaanngitsoq kisianni aamma illoqarfinni nunaqarfinnilu pilersorneqartuni taakku pinngitsoorsinnaanngilagut. Aningu, illit isummat malillugu una ulloqartitsisarneq qanoq pisariaqartinneqartigiva? Malunnartinnissaa pisariaqarpoq. Sulisartut ulloqarmata ila ullorissammassuk piujuarnissaa ulloq taassumuga pingaarsorivaat immaqa ulluinnarni malunnartinneqarpiarneq ajornartik uani naqissuserneqarsinnaagami ulloqartinnerani aamma ulloqartitsineq taanna allanut aamma tuniluunnikuusoq nalunngilarput. Pingaaruteqarpoq. Ja. Ujoorsi, ilissi una siunissami suliniutigisassasi eqqarsaatigalugit taavalu ataasinngorpat maajip aallaqqaataani nilliaatigisassasi suussappat? Tassa ulluinnarni sulinitsinni taava pissutsit aamma taakkua suaarutigissavagut, akissarsianut tuppit assersuutigalugit. Taavalu aamma sulinitsinni tunngasut aamma taakkua aamma suaarutissatsinni ilaapput. Kiisalu aamma ataasinngorpat højttalereersortutta ingerlaalerutta taava aamma katinngativut nassarlugit nuannaarlugit ingerlaaqatigiittussaavugut suaartaatissagullu taakkua inuuniarnitsinnut atugassarititai pitsaanerpaamik saqqummertussaapput. Katersortarfimmiilli aamma qaaqqunikuuagut aamma maani kattuffitta siulittaasua Jessis aamma oqalugiassara kiisalu aamma partiit siuttui tamarmik Naalakkersuisut siulittaasuat aamma uagutsinnut aappuussissapput kiisalu aamma borgmesteriput maani illoqarfitsinni aamma apuussiumaarpoq uagutsinnut. Ja, taamaalillunga qutsaviginialissavassi tassa siullermik Royal Arctic Linemi pisortaanerup tullia Aviaja Lyberth Lennert taavalu sineriammi umiarsualiveqarfinnut umiarsuarnullu pilersaarusiornermi immikkoortortaqarfimmi akisussaasoq Aningu Broberg, naggataatigullu Nuummi sulinermi inuussutissarsiuteqartut peqatigiiffianni NSIP-mi siulittaasoq Josef Terkelsen. Ujoorsi, qujanaq maani periarfissaqarfigigatsigut, ullorsiorluarisilu ataasinngorpat. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq illillu. Timersornermut maanna saassaagut, tassa taekwondortartut nunatsinneersut Italiami Europami pissartanngorniunnermi peqataaqqammersut tassuugu pulaartorissavagut. Tamanna pitinnagu taekwondop isumaa qitequtillu qalipaataa assigiinngitsut pillugit Qaqortumi taekwondortartumut paasiniaaqqaalaarallarta. Suli naqqaninngaanniit qummut piniarsarissuarput. Ulloriannguaq 2013-inik ukioqarlunili taekwondortalerpoq. Timersuummi taanna aallunneqassappat imminut piumaffiginissaq avaqqukkuminaassinnaasarpoq. Inimmi inimut peqqitaavoq. Piumassisoq taanna. Qanoruna. Piumaffigisariaqarpoq nammineq timersuup imminut tunniusimassagaanni. Atuagaq assitalinnik imaqarpoq. Taekwondomik timersuut qanorli una paasineqarsinnaasoq? Taekwondo isumaa tassaavoq assaap isikkallu aqqutaa. Taava ima paasillugu kangiami eqqarsartariaasianik isumaqarpoq. Inuunerup aqqutaa imaluunniit isumaliutiginneqqissaarna. Tassa uku atisarisarpaat qernertumik qiteritillit. Taekwondortartuussagaanni qitequtit assigiinngitsunik qalipaatillit anguneqarsinnaapput. Aallarterlaami Qaqortumik qitequteqaqqaartarput. Taekwondortartunngorniaraanni Qaqortumik qiteriteqaqqaartarput. Taava misilitsittarnerat peqqitaallutik sungaartumik qiteriteqartarput tullissaani. Taava qorsumik qiteriteqalertarpoq sungaartuminngaanniit. Taava qorsumminngaanniit tungujortoq. Taava tungujortuminngaanniit aappaluttoq. Taava naggataani qernertumik qiteriteqalertarpoq, aappaluttumik qiteriteqareeraangat. Qalipaataa qanoq isumaqarpa? Ja. Tassa Qaqortoq isumaqarpoq minguissuseq. Soorlu meeraq inunngortarpoq minguitsiilluni. Taava tassanngaanniit qaqortoq taama isumaqarpoq. Taava sungaartup isumaa tassaavoq naasup sorlaninnerani aallaaveqarpoq tassa taanna. Taava qiteritut qorsuk. Nunaminngaanniit orpinaajartortarpoq tassa ivikkat qorsooqissinerani. Taava tungujortoq isumaqarpoq orpik naalluarsimalluni inerilluarsimammat qilammut allaat qummut qiviarluni qilak tungujortuusarpoq. Ja. Taava aappaluttumik qiteriteqaleraanni aappaluttoq isumaqarpoq mianersoqqussummik. Sumiluunniit mianersoqqussummik takusaqartarpugut aappaluttortaqartarpugut. Taava sakkortungaatialaartarpoq taanna qiteriteqaraanni. Taava qernertoq isumaqarpoq qaqortup akerligaa. Taava imaanngikkaluarpoq ajortumik kisianni. Qernertumik qiteriteqaleraanni aatsaat taekwondortartunngortarpoq. Taekwondortartut. Taava tassanngaanniit immersorneqalertarpoq aatsaat taekwondo silarsuaani. Sungiusartarnikuunerminngaanniit qernertunngornermut aqqusivisusinnaasarpoq kisianni qernertoq tassa taama isumaqarpoq. Ja. Taekwondortartut Europami pissartanngorniuteqataaqqammersut pulaartoraagut. Tassaapput nunanut allanut unammisartut sungiusaasuannut ikiorti Louis Nielsen, aamma nunanut allanut unammisartut Heidi Siuli aamma Lars Lennart Abelsen. Tamassa. Qujanaq. Qujanaq. Siullermik Louis, uani EM-imi angusarineqartut eqqartulaassagaanni, tassa siullermik angalaqatigiippusi sungiusaasut marluk taavalu unammiartortut sisamat. Aap. Angusarineqartut nalilaassagukku qanoq illit nalilissavigit? Ajorinngilakka kisianni aamma soorunami pitsaanerusinnaavoq. Una unammiartornerup siunertarinerugamiuk unammisartuutigut qanoq inissisimappat, allamiut qanoq inissisimappat. Taanna siunertarinerugatsigu unammiartortitsinermut. Uani covid-19-ip kingorna nunarsuarmioqatitsinnut suli akulerunnikuunnginnatta taekwondo iluani, taamaammat uagutsinnut paasiniaaneruvoq qanoq inissisimanersut allat qanorlu uagut unammisartuutigut inissisimanersut. Kisianni ataatsimut isigalugu ajorinngilakka angusarisaat uani siuttunut qanillattoramik ilai. Ja. Uani unammisitassi piginnaanerit eqqarsaatigalugu nunami allamiunut unammisaannut naleqqiullugit qanoq inissisimanera illit maluginiarpiuk? Assigiinngiiaarput taakkua, soorunami pikkorinnerit ajugaapput, taava allamiut pikkorinnerugamik ajugaapput. Kisianni aamma ajornikunut ilaanngillat aamma qanillattorsinnaallutigit allamiut, unammisartuutitta qanillattorsinnaagaat allamiut taanna takulluarsinnaavara. Ja. Taava unammeriaaseq qanoruna, una soorlu arsaannermi nalunngilarput ila imminut unammeqattaarlutik ila imaattoriartuaartarput soorlu kvartfinale, semifinale. Uani taekwondomi EM-ernermi unammeriaaseq qanoq ittuua? Assigiinngitsut marluupput uagut unammisitatsinnit, aappaa pyramidesystemimut ikkutereerluni. Tassa ajorsartoq ingerlaannaq piissalluni. Taava frikampertut unamminerat angunniuteqqaarlutik pyramidesystemimut pointikkaanerit aatsaat pisarlutik. Ja. So. Tassa taamaalilluni ajorsartut peeqattaarnermik taanna pyramidesystem taanna ikiliartuaarlutik. So. Heidi Julie, illit tassa 2016-imi taekwondortalerputit taavalu aatsaavissuaq EM-eqataallutit massakkut. Illit nammineq angusatit qanoq igivigit? Ataatsimut isigissagaanni aatsaavissuaq EM-eqataaninnut ajorinngilakka. Soorunalimi medaljanik angerlaassasimasuugutta naammagisimassagaluarpakka assorujussuaq. Kisianni unamminera ataatsimut isigalugu uanga massakkumut naammagisimaarallarpara. Lucy oqarneratut una sumut inissisimanerluta takuniarlugu EM-eqataavugut. Taava naammagisimaarpakka. Aap. Uani unammisassimi piginnaaneri illit qanoq qaffasitsigisut maluginiarpiuk? Malugisinnaavara sungiusarujussuartartut. Aamma qanoruna unammisut imaluunniit unammeqattaarsimaneri malugisinnaavakka. Periarfissaqarnerusut nunani allani unammiaqattaarnerit allanik frikampeqateqartarneri, ja. Nukittupput, sukkapput, taanna malugisinnaavara. Ja. Larsi, illimmi uani aamma taama apererusunnaarputit, unammisaqattaarnissinni illit angusatit qanoq nalilerusuppigit? Nammineq unamminikkaangama nalilissavakkit. Taama Heidi oqarneratut niveau maluginiaqqaarsimavarput sumut inissisimanersoq. Uangalu aamma nammineq unammininnut piareersarnartaqangaatsiarpoq, unammininnillu tassa misigivunga pitsaanerpaaffera takutissimallugu. Taannartaa aamma ajorisimaarnanngilaq. Covid-19 nalaani aamma nunanut allanut unammiarnernut misilittakkanik katersivallaarnikuunngilagut. Taava massakkut aamma imminut sanilliulluni niveaura uanga massakkut sumiinnersoq malugalugu, tassa uannut taanna pingaarnerpaasimavoq aamma unamminera ajorisassaanngilaq. Unammininni pitsaanerpaaffera takutippara. Unammisatimmi eqqarsaatigalugit illit una piginnaasamik qaffasissusaa qanoq illit maluginiarpiuk? Uanga kategoriinniittut misigisimavunga unammisariaatsitut sølvimi naleqqussangaatsiarsimasut. Taavalu unammisariaatsimik sølvimi dommerit suna isigerusuttarneraat aaqqajaaqatigingaatsiarlutik nunat uku unammisut qanoq oqartarpat. Periutsit atorneqartut assigiingaatsiarput aamma una takuneqarusuttartoq sølvertariaatsimik ipissuseq, ipissuseq ujartorneqangaatsiartuusoq teknikkikkut, rytmikkut, tempokkullu, atletiskikkullu, uku nunat allat aamma naleqqussangaatsiarsimapput. Louis, eqqaallatsiaqattaareerpat soorlu frikampi og sølvi. Imatut taekwondomut ilisimasaqarpallaarani immaqa paasiuminaassinnaapput sorpiarnersut. Taakku suusunukua? Aap, frikampi oqaatigisinnaavarput paaneq, kisianni inatsisitalimmik tilluullutillu tukkaassinnaapput. Taavalu tassani pointikkaaneq ajugaasarluni. Periutsit sorliunerit najoqqutaralugit pointit qaffasissusaa aalajangerneqartarpoq. Taava sølvi periutsinik takutitsineq. Sølvigassatik takutissavaat qanorlu eqqortiginersut imaluunniit sakkortutiginerlutik takutitsineq najoqqutaralugu aamma pointilersorneqartarput. Okay. Illit sungiusaasumut ikiortitut ukua, soorlu Heidikkut taavalu Larsikkut isiginiasuukkit sunik nukittuffiqarpat? Siullermik Larsi misilittagaqortuujuvoq taavalu sølvinik paasinnittaatigilluni, qanoq sunalu sumut inissisimassanersoq. Taanna Larsip pikkoriffigivaa. Taava Heidip tunniutiinnajuitsuunini qasusuininilu. Aamma taanna nukittoqutigivaa soorunami aamma inerisaqqinneqartussaasariaqarlutik suli qaffasinnerussagunik. Heidi, uani piginnaanngorsaqqinnissassat, piginnaasavit qaffassarnissaq eqqarsaatigalugu illit suna ineriartortinniarlugu eqqarsarpit? Campernerup tungaatigut eqqarsartaatsikkut ineriartoqqinnissara taanna pingaartinnerpaavara massakkumut. Ili campimi uku pingaarutilerujussuugamik eqqarsarluaqqissaartarnissaq, perialeraanni asuliinnaq periarnani eqqarsaatigeqqaarlugu suna pitsaanerussanersoq, tamakku eqqarsaatikka ineriartornissaat taakkua pingaartinnerpaagallarpara. Illimmi, Lars? Uanga teknikkikkut ipissusera naleqqussarneroqqittariaqarpara tullimi unammisarnissannut. Taamaasillunga aamma nalunngilara suut pitsanngorsagassaanersut aamma ilaagivaat atletiskikkut nukittunerunissara. Tullit periutsit aalajangersimasut pingangaatsiaramik aamma eqqaasatut taanna ipissuseq finpudseqqinnissaa. Ja. Louise, corona unikaallatsitserujussuaqisimanera qanoq malugitigivisiuk ilissi? Siullermik corona sioqqutilaarlugu oqaatigisinnaavara holdigissaartorujussuanngornikuulluta taavalu suli pitsanngornikuusut taava corona takkummat suli sungiusartorujussuugaluarlutik EM-ernissaminnut taava unitsinneqarpoq. Aamma taamatulli VM-imi aamma unitsinneqarpoq aamma Amerikami unammiartornissaa aamma taamatut taava nakkaallannerujussuuvoq piumassutsikkut unammisartuutitsinninngaanniit. Taavalu aamma ataatsimut sungiusaqatigiiffissaaleqinerput aamma appartitsingaatsiarnikuuvoq. Taavami siunissaq eqqarsaatigalugu uani medaljinnissaq soorlu taavalu medaljinik angerlaasisalernissaq eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqassavisi ilissi? Aap, ukua una angalaneq aallaavigalugu takusinnaalerpugut unammisartut sunaana sanngiiffigigaa, sunaana pikkoriffigigaa, aamma allamiut sunaana sanngiiffigigaa, sunaana pikkoriffigigaa, taanna aallaavigalugu suleriaqqinnissarput eqqarsaatigivarput. Kisianni aamma taava eqqaarusussinnaavara nunatsinni taekwondo oqaluttuarisaanerani EM-imi VM-imi ujamminik pissarsisoqartuartarnikuuvoq. Taava pingaartumik ukiut kingullerni inuit aalajangersimasut taakkuupput ujamminik angerlaassiuartut. Taava inuit taakkuupput assoruullutik sungiusartuartarnikut. Taava aamma atuutissaaq taanna massakkut landsholdit ujamminik angerlaasserusukkunik assoruullutik sungiusartuartarnissaat. Taavalu aamma landsholdinngorumaartunut atuukkumaarluni. Inuttaaniippoq unammisartut. Uagut sungiusaasutut tikkuussisinnaavugut, ajoqersuussinnaavugut, piumaffiginnissisinnaavugut, kisianni naggaterpiaani inuttaasaq qanoq assoroortiginera apeqqutaajumaarpoq. Ja. Heidi, Larsilu ilissi Italiami angalareernissinni qanoq piumassuseqalertigivisi, Heidi? Uanga assorsuaq piumassuseqarsuarpunga. Siunissamut qiviassaguma, taamanikkussamut angerlaasserusuppunga ujamimik. Sukataarusuppunga. Sukataarnissara suli tunniutiinnarnikuunngilanga. Tunniutiinnarnissara aamma eqqarsaatiginngilara. Ja. Tassa Italiameeqqamiusi, ataata Italiamiuvoq. Ja. Aamma Italiamiut oqalulaarsinnaanerarputit. Italiamiinnerit illit inuttut qanoq misigisaqarfigaajuk? Tassa angerlarsimasutut misigeqaanga. Ila peroriartorama ataataga Italiamiutut oqaluttusaarujoortarlugu. Italiamukarluta Italiamiutut oqaluppalorujoortut sumi tamaani angerlarsimasutut misigersaarpunga. Lars, illimmi uani angalaarnissaq kingorna qanoq piumassuseqarneri ippa? Tassa piumassusineqqinnarpoq aamma soorunami, nammineq killiffik takullugu qilanaarpunga aamma aallasaqqinnissamut. Uannikkami aamma una sinnattorujuaannarnikuullugu meeraallungali takusarlugit. Inuit arlariit taekwondortartut ingammik Europami pissartanngorniunnermi, nunarsuarmilu pissartanngorniunnermi medaljanik angerlaassisut. Ja. Taava uannikkami aamma motivationera uanga aamma taamaakkusuppunga. Ja. Taama qilanaarpunga aallasaqqinnissamut taanna sinnattoq piviusunngortikkusullugu. Ja. Louise, taava una alloriarnerup tullissaa una piffissaq qanittoq eqqarsaatigalugu suussava? Eqqarsaatigivarput immaqa VM-imut ilaatitaqarsinnaassalluta. Kisianni aamma uani suliinissisimavugut EM-imi ujaminnattoqanngilaq. Kisianni VM-ertitsissagutta unammisartuutigut nalilertariaqassavagut qanoq alloriaateqarsimatiginersut. Pitsanngoqqissinnaappata VM-imut ilaatitaqarusuppugut, taamatut oqaatigisinnaavara. Ja. Pissanganaq siunissaq. Taama, taama qutsaviginialissavassi tassa nunanut allanut unammisartut sungiusasuannut ikiorti Louise Nielsen, taavalu nunanut allanut unammisartut tassa taekwondorlutik Heidi Siuli, taavalu Lars Lennart Abelsen. Qujanarujussuaq periarfissaqartigiffigit tigumaani. Uattaaq qujanaq. Uattaaq qujanaq. Tallimanngornikkut aallakaatinneqartartoq aqagu arfininngorneq Islandimiit aqagu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Aallakaatitaq aqagu arfininngorneq aqqutigalugu Islandimut inunnut marlunnut angalaniassamut qaammatit tamaasa makitsinissamut SMS-ertitsisoqartarpoq. Islandimut angalaniassamut SMS-erluni makitsinissap tullia tassaavoq maajip ulluisa 19-iat. Inuit marluullusi nunatsinniit Icelandair aqqutigalugu nunarsuaq angalaffigisiuk Islandimiluunniit misigisassarsioritsi. Ulloq unnuarlu 17.17-imut Island allallugu SMS-ersinnaavusi. Qaammammut ataasiarluta SMS-ersimasut akornanni tassunga makitsisassaagut. SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, arlaleriarlunilu SMS-ertoqarsinnaavoq. Tamatigut 2 kronit inuit innarluutillit illersuisoqarfiannut Tiliumut ingerlaqqittassapput. Tapersersuinerit imaassinnaavoq Islandimi puigunaatsorsiffigigit. Ja, aqagu arfininngornermi aallakaatitami aaqqissuisoq Angaju Lennart Sandgreen maanna Islandimi Reykjavikimiittoq toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Angaju, qanoq ippisi? Ajunngilagut, nuannaaqaagut, pissanganikooqigatta kinguaattuulaarnikulluta sapaatip akunnerini marlunnik massakkut Reykjavikimi tikinikuulluta, nuannaaqaagut, qilanaaqaagullu aallakaatitsinissatsinnut. Tassa qujanassusia tigussimasusi, qanormi taava pilersaaruteqarpisi? Tassa pingaarnerput pilersaarutigaarput aqagu RÚV-i, tassa islandermiut TV-qarfiat, ulloq naallugu taakaniittussaavugut, tikikkatta marlunngormat, pingasunngormat tassa ippassaq alakkarparput pulaarlugillu paasiniarlugu sumiinnissarput takullugu qanoq qissaasuleriaaseqarniarnersugut. Eqqissiallannerujussuaq tassani tikipparput. Taava kisianni qilanaaqagut pissangalluta aqagu allatulaaq aallakaatitsinissatsinnut soorunalumi aamma allarluinnarminngaanniit tassa islandermiut TV-qarfianninngaanniit aallakaatitsisussaagatta. Qilanaaqaagut, pissangaqaagut, aamma misiginissaanut qilanaaqaagut. Nalunngilarput immaqa nunatsinni maani aallakaatitsigaangassi pulaartut maani, tassa maani Nuumminngaanneertarput. Islandimi peqataatinniakkasi qanoq perusaqarfigisavisigit? Tassa allatulli nalorsitsaarneqartartulli tassa inuttassarsiornikuuvugut kalaallit Reykjavikimi najugaqartut, imaluunniit Islandimi, ilai Reykjavik eqqannguani najugaqartut, pissarsiaraagut tassa Facebookikkut nalunngisaqarnitsigut taavalu ilisarnartut ataasiakkaat apersorlutigit Islandimi najugalinnik nalunngisaqarnersut, taamaalilluta iluatsitsilluarnikooqaagut nalunngisallit aqqutigalugit tulluartunik piukkussoorisatsinnik nalorsitsarineqarnermut unammisussanik pissarsinikuuvugut. Ja. Taava tassa aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tassa 20.00 toqqaannartumik aallakaatitsisussaagassi uani angalanissamut unammisitsinermi kikkut SMS-ersinnaappat? Tassa kikkulluunniit SMS-ersinnaapput, immaqa oqaannarani pingaarnerpaavoq Tusassiviup immersimanissaa, tassa kikkulluunniit SMS-ersinnaapput, inersimasut meeqqat inersimasut tassa telefonnormut SMS-ersinnaasut tamarmik peqataasinnaapput. Taannalu SMS-ersinnaaneq Islandimut angalanissamut ajugaanissamut makitaanissamut tunngasoq ulloq unnuarlu ingerlapput. Tassa aprilip, utoqqatserpunga, juunip 16-iata tungaanut SMS-eqattaarsinnaapput killeqanngitsumik. Taakkunani SMS-ersimasunut tassa makitsisarpugut. Marloriarluta makitsereernikuuvugut. Pingajussaa tassa makitsissaagut aatsaannguaq illoqarnittut maajip ulluisa 19-ianni. Taamaattumik ingerlarsorujoorput, pissanganartuaannarpoq, tassa SMS-it amerliartugarujoorput. Aasalerpoq aamma imaassinnaasoq isiginnaartut allaat massakkut SMS-eruni 1717-imut Island allallugu. Taava makitsilerutta makitaariasaartut maanga Islandimut angalanissaminut. Imaluunniit Islandikkoorluni nammineerluni nunarsuarmi sumugaluarnerpoq ingerlaqqittoqarsinnaavoq. Ja. Taanna pilerisaarutigissarassiuk Islandimukartitsinissaq. Islandimiikkasi ilissi massakkut suunukua Islandimi misigineqarsinnaasut? Assigiinngitsorpassuupput misigineqarsinnaasut. Immaqa kalaallit amerlanerpaat Danmarkimiinnikuuvugut, imaluunniit amerlasoorujussuit Danmarkimiinnikuupput. Eqqaanartortaqarpoq illoqarfittaa, tassa illoqarfissuarmut maani Reykjavikimi neriniartarfiit, pisiniarfiit allallu misigisassat. Taamaakkaluartorluunniit qeqertarujussuaq una aamma angisoorujussuartut isikkoqalersinnaasarpoq. Biiliinnarluni akunnialugit atuunnarlugit misigisassat assigiinngitsut soorlu Geysir, Kuussuaq. Taava taakkua qanormaa, innermik anitsiviunikut. Aamma soorunalumi aamma imaattoq. Blue Lagoon, taanna amerlanerpaat nalugunanngilarput sunaanersoq. Misigineqarsinnaavoq. Ataasiakkaaginnaat tamakku eqqartorpakka. Nuna annertugaluaqisoq inuit 350-60.000-iinnaagaluartut infrastrukturiat tupinnartorujussuuvoq. Soorlu immaqa Danmarkimi imaluunniit Europami angalaarluni, inuit taama ikitsigisut nunarsuarmioqpalaartigisinnaanerat taamaammat nunami tupinnartorujussuuvoq eqqarsaammernarlunilu. Naggataatigummi aqagu isiginnaartussat qanoq oqarfigerusuppigit? 1717-imut SMS-erniarisi allallugu Island, tassa imaassinnaavoq maani hotelimiittusi immaqaluunniit allarujussuarmi Islandimut kariasaarsinnaavusi ilissi kikkuugaluarnerpusi. Nuannersorujussuuvoq, inuit tigulaarinnilluartorujussuupput nunaqqatitsinnut, tamanna malunnarpoq. Aammalu Islandip minnerunngitsumik pinngortitaa misigeqqunaqaaq nunaqqatitsinnut amerlasuunut. Ja. Reykjavikimut Isiginnaarluarisilu aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV. Yes. Reykjavikimut toqqaannartumik attaveqarfigisarput aqagu arfininngornermi. Aallakaatitami aaqqissuisoq Angajoq Lennert Sandgreen, qujanaq, qujanarujussuaq aallakaatitsilluarisilu. Ilissilu unnussiorluarisi aqagu takuss. Yes. Ja, tassa taamatut qilanaartuusigilaarluta aallakaatitsinerput aamma tamaanga killissavarput. Unnummut pulaartugut qutsavigaagut, marlunngorpallu aallakaatitsinissami sammineqartussat ilagissavaat naqinnernik ilisarinnissinnaannginneq, aammali allanik sammisassaqarfiujumaarpoq. Unnummut qujanarujussuaq, ajunnginniarisilu.